Mengkel hita, horas, horas, horas. Masuk pengantin. Horas. Horas, Abang. Horas, horas. Horas. Kita di sini. Kita di sini. Salam. Salam. Tiga. Udah pegang bunganya. Sama mama duluan. Pamit. Salam. Sini dulu. Ke depan. Cium mama itu. Doain aku ya, Ma, bilang. Iya. Cipika cipiku. Bapak. Ya, salam lah tuh. Salam aja. Salam aja. Salam. Salam aja. Oke, udah kembali. Satu, dua, maju. Maju. Enggak. Oke, salam. Cipika cipiku. Iya. Mama. Udah kembali ke tempat. Tiga. Kaki kanan duluan. Tiga langkah ya. Oke. Satu, dua, tiga. Tengok. Ah. Gendong. Sini, sini, jangan serius sekali. Ya. Ratu sehari ini. Senyum aja. Ada kancingnya. Harus tunjukkan senyum. Ya. Sampai terlepas. Coba tengok sini. Senyum, tengok sini. Satu, dua, dua. Semua, Bang, lihat lagi, Bang, lihat sini, senyum ya. Satu, dua, tiga, kayak dua-dua, Kak, tangannya di bunga. Nah, oke. Satu, dua, tiga. Oke, sip. Ya. Ini. Entar, Tok, ya. Pegang lagi bunganya. Pandang abang itu ya. Oke. Senyum. Agak maju, Bang. Jangan jauh kali. Nah, pandang kakak, Bang. Oke. Tahan. Nah, oke, lihat kamera dua-dua boleh sekali. Satu, dua, tiga. Iya, sip. Oke. Salaman di atas bunga. Oke, kamera tengok. Senyum. Oke, boleh cium kening kakak, Bang, sekali. Oke, hitungan ketiga, bunganya agak turun, cium kening kakak ya, Bang. Nah, oke, satu, dua, tiga. Oke, cium. Lengket aja, Bang. Nah, oke, sip. Ya. Oke, bawa maju. Orang tua. Maju. Na pamit. Putar haluan, putar kiri. Iya, iya. Oke, sekarang kita kamera senyum. Satu, dua, tiga. Roha, sok hami ma ra ate. Jadi mauliate di hamu raja nami. Tutu anak dohot parumaen nami penyerahan bunga, asa borhat hita laho mangudurhon ianakhonta tu bagas joro ni Tuhanta i, di na laho manjalo pasupasu parbagason nasida sian Amanta Debata. Dohot on hupasahat hami ma tu hamuna raja ni hulahula nami laho mambahen tangiangta. Bagas joro ni Tuhanta, hita pasada rohanta, martangiang ma hita. Debata na badia, Debata na songkal, na hutanda hami marhite Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Tama do hami pasahathon hamauliateon ni rohanami di bagasan manogot on, ale Tuhan, dirajumi jala dipangkilalahon rohanami. Godang dipasupasu na mandongani hami na mangalehon na ringkot i di ngolunami, Tuhan. Lumobi ma di bagasan manogot on, ulos ni roha hami, dipasupasu na pinasahatmu tu hami. I ma na laho mangudurhon anak dohot boru ni huriami, laho tu bagas joro ni joromi, Tuhan, laho manjalo pasupasu pardongansaripeon marhite na posom sian bagas joromi, Tuhan. Tumpahi ma, Tuhan, ulaonnami di bagasan sadari on. Molo tung marlaok dosa hami, marpamuati ma roham. Jala marudut do angka ulaon nami Tuhan, di sihabatahon nami na so pola maralo tu roham Tuhan. Urasi hami sian hadosaon nami, asa tung talup tama hami di adopanmu Tuhan. Di na mardalan angka adat na hombar tu habatahon nami, pasupasu hami lehon damemi Tuhan marhite Tondi Parbadia i. Antong di na laho borhat hami Tuhan, hupanggonggom hami daging tondi nami holan tu tanganmu na sumbadia i, tumpahi ma marhite Tondi Parbadia i. Pardosa na godang do hami, urasi hami sian hadosaon nami, asa tung talup tama hami habaoran ni pasupasum. Di bagasan Kristus Jesus mauliate ma hupasahat hami tu adopanmu. Mauliate ma di Ho Tuhan. Amen. Horas ma hita.